Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, selalu kita ucapkan sebagai rasa syukur, ucapan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita digolongkan Allah dalam catatan sebagai hamba nang abdan syakura, abdan hamba nang bersyukur. Bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah kada terhingga memberikan nikmat lawan kita berataan, nang mana nikmat Allah Subhanahu wa taala itu Allah kehendaki untuk menambah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk menambah keimanan kita, supaya kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, beriman kepada kitab-kitab Allah, dan kita beriman atau mengingat akan azab Allah kelak di hari kiamat. Dan mudah-mudahan dengan nikmat Allah Subhanahu wa taala tersebut kita diberikan Allah Subhanahu wa taala izin atau ridha dalam hal menggawi apa yang diperintah oleh Allah dan Rasulullah, sehingga sebagai bahan atau jembatan yang kita gawi tersebut untuk kita melangkah menuju kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, untuk melanjutkan kepada kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang mana nikmat yang lebih yang kita terima berataan, kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai umat daripada kekasih beliau Allah Subhanahu wa taala, kekasih Allah Subhanahu wa taala, yaitu Habibuna Sayyidina Muhammad, yang mana karena syafaatnya lah orang bisa berjumpa kepada Allah dan mendapatkan nikmat setelah menjalani hisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala, menerima akan hadiah nikmat itu tiada lain daripada syafaatnya Habibuna Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, malam ini kita masih panjang umur sehat, kita dapat izin daripada Allah Subhanahu wa taala dikumpulkan di tempat ini. Kita tanamkan niat sama-sama hendak menunaikan perintah kewajiban gasan kita, yaitu wajib buat kita berataan, baik Islam laki-laki maupun Islam babinian, karena hadisnya thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimat. Jadi bila Islam laki-laki maupun Islam babinian, kita wajib diwajibkan fardunya ain gasan kita menuntut ilmu, supaya kita paham nang mana nang halal, mana nang haram, mana nang harus kita tinggalkan,
mana nang harus kita gawi, mana nang kita umpati, mana nang kita jauhi. Jadi orang berilmu tuh kayak itu, setelah belajar, paham, tahu, digawi. Nang mana nang harus dijalani. Karena ini urusan ini, ilmu itu petunjuk. Ibadah pun tanpa ilmu sia-sia. Demikian juga sebaliknya. Alhamdulillah malam ini kita menarusakan apa yang disampaikan oleh Rasulullah, yang tidak lain Rasulullah itu ialah daripada Allah Subhanahu wa taala, melewati malaikat, dan sampailah kabar itu apa yang disampaikan Rasulullah kepada sahabat, kepada para imam, sampai kepada guru-guru kita berataan, dan sampai pulang ke wadah kita ini, sehingga menjadi ilmu pengetahuan gasan kita. Jadi jangankan kita memakai ilmunya, kita belajarnya aja sudah dapat ibadah. Kita belajar aja sudah dapat ibadah, menunjukkan kita ini hamba. Kita menarusakan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sebagai wasiat daripada Rasulullah, sidin hendak menyelamatkan kita berataan. Kita mulai. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mau buliki daripada sebuah hadis daripada minggu tadilah. Jadi hadis ini riwayat dari Imam Bukhari Muslim, dan lapas wa hadzal lafzul muslimin, dalam riwayat Muslim, lapas riwayat Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idzas taiqadha ahadukum min naumihi fala yaqshi yadahu fil ina'i hatta yaqsilaha salasan fa innahu la yadri aina batat yaduhu, muttafaqun alaih wa hadzal lafzul muslimin. Jadi Rasulullah bersabda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memadahi kita berataan nih. Idzas taiqadha ahadukum, ya Rasulullah, apabila salah satu di antara kita berataan nih bangun guring, min naumihi, daripada guringnya, bangun guring. Bila kita ini bangun guring, atau guring siang lah, guring siang, guring malam sudahnya, nah dipakai. Bila memakai sunnah Nabi berarti pengikut Nabi. Bila kada hendak memakai sunnah Nabi, keramput inya pengikut Nabi, umat Nabi. Nabi jangan mengakuinya kada. Kalau Nabi mengakui terus ummati jangan Nabi. Ujar Rasulullah, umatku. Tapi nang diakui umat kada hakun indah. Jadi jangan salah memaham. Rasulullah bujur mengakui umat. Kita nang diakui ini kada hakun mengaku umatnya Nabi. Membuktikannya di mana ada hakun masih ujar Nabi. Jadi kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap sidin mengakui umat, mengakui umat nang diakui kada hakun dengan cara halus menolak mengakui sebagai umat Nabi. Buktinya apa? Kada masih ujar Nabi. Nah ini kada masih ujar Nabi, berarti kan kada mencintai ngarannya. Jakanya mengakui Nabi itu napa? Nabinya. Jakanya mengaku Rasulullah tuh imamnya, penghulunya, contoh gasan inya, dan jembatannya menuju kepada Allah.
dan kebahagiaan tiada ada bahagia lain kecuali berjumpa lawan Rasulullah, jelas masih. Jadi ya Rasulullah bila salah seekong di antara kita beratan nang mana kala bangun guring pala yakmis yadahu bil ina'i hatta yaksilaha salasan. Jangan dahulu mencelupakan tangan ninto di sini bejana banglah apa aja wadah kayak itu nah. Sebelum ingin apa membasuh dulu tangannya 3 kali. Nah, salasan yaksilaha salasan, membasuh tangannya 3 kali dahulu. Jadi bangun guring, bila bangun guring tuh kada tahu guring bila siang malam lah. Kada tahu di sini kada dikisahkan satu umat lawasnya pulau bala bangun guring. Bangun guring kita ditangat dahulu menggawi apa-apa, apalagi mencelupakan misal nih bangun guring bebinian. Limbah bangun guring langsung mengambil ke baras mengisai baras. Inilah. Jangan ya Nabi basuh dahulu tangannya 3 kali dibasuh. Kenapa garang? Sudah dikisahkan minggu tadi, karena waktu guring itu kada tahu tangan itu kemana. Nah, kemana tangan itu waktu guring kada tahu, jadi basuh dahulu. Kalau nang kemana-mana kayalah ke muka ke belakang macam-macam aja. Masih berikit aja lagi bulunya. Kena karak-karak apa-apakah kada tahu lagi di tangan. Basuh dahulu 3 kali. 3 kali. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Nah, karena ujar Rasulullah inya kada tahu tangannya itu malam nang waktu guring itu kemana betahannya kada tahu. Betempelnya di mana? Kada tahu. Pakai. Bila memakai berarti umpat Nabi sudah. Jangan nang kaini Nabi umpati. Ya kada ingat terus jalah. Nah bila kada ingat tuh berarti ilmunya kada berikit. Diingatakan. Nang lain bang ingat aja kita kalau ya bangun mata andakan ranggaman ingat aja kalau di mana nang dipadahakan Nabi kada ingat kan lucu. Kayak itu kalau tah ingatakan apa aja Nabi itu ingatakan. Ini nang berkaitan tarus lawan beberasi. Ini ada hadis wa an Laqit ibn Sabirah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbighil wudu'a wa halil bainal asabi'i wa baligh fil istinsyaqi illa an takuna sha'ima akhrajuhul arba'atun wa sahahu Ibnu Khuzaimah. Jadi hadis ini nama ngalawarakan 4 imam dan wasahahu Ibnu Khuzaimah dan Imam Ibnu Khuzaimah menyatakan hadis ini sahih. Apa bunyinya? Asbighil wudu, sempurnakan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menyampaikan nang mana sampaian itu kepada sahabat menyampaikan turun sampai kepada guru-guru kita, sampai kabar pulang kepada kita malam ini. Rasulullah menyuruh sempurnakan wudu. Nah,
wa halil bainal asabi'i, dan gosoklah antara salah-salah jari. Ini. Jadi orang wudu tuh digosok, jangan kada digosok. Jadi amun wudu ini digosok. Karena ada tetamu hadis yang lain di dalam kitab hadis yang lain bahwasanya bila kita kada menggosok nang kaya ini, nah menyala-nyala jari kita. Nah, di dalam hadis yang lain biarlah kena api neraka nah menyala-nyalanya. Nah, jadi kalau hadis ini memadahkan digosok, amun wudu nah digosok itu amun wudu. Adanya nang istilah kata langsung apa? Noh, adalah nang kaya nang kuntau. Iyalah, digosok nana, jadi digosok. Dalam hadis yang lain, bila kita kena menggosoknya, kena api neraka menggosoknya. Kenapa demikian? Karena kita pacaran kita hadapi ibadah wudu itu kan Allah Subhanahu wa taala. Bukan raja lagi, pemilik alam, bukan pemilik alam lagi. Pemilik segala-galanya, sang pencipta Allah Subhanahu wa taala. Jadi kada tanggung lagi nang dihadapi. Jadi kita tuh seolah-olah kada beadab. Seolah-olah bukan kada beadab lagi, kada sopan, bukan kada sopan lagi ini. Magit menghadapi nang lain, oma ailah bilang ba anu benar. Ini nang dihadapi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa aja Habib semalam sampai Imam Ali aja takutan benar ialah menghadap Allah taala. Hendak sembahyang menggatar, Sayyidina Umar kayak itu juga. Bilanya sembahyang itu menggatar, kenapa? Aku nih Sayyidina Umar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ada tanggung-tanggung nih tuh. Kada memudahan. Jadi digosok jari itu nih, dia salahnya itu digosok. Digosok. Wa baligh fil istinsyaqil illa an takuna shaima. Dan hisap masukkan banyu jo ka hidung waktu wudu. Ini sebelum bujur-bujur, jangan memasukkan ka itu aja, jangan. Karena hadis itu bujur-bujur. Masukkannya itu bujur-bujur. Sungguh-sungguh artinya bujur-bujur itu apa? Memasukkan bujur-bujur masuk banyu itu nah ke hidung murah. Bujur-bujur masuk. Jangan kayak itu aja lah. Jangan bujur-bujur masuk. Illa an takuna shaima, kecuali ikam ya Rasulullah dalam keadaan puasa. Kalau dalam keadaan puasa ada boleh memasukkan banyu ke hidung lah, ada boleh masukkan banyu ke hidung. Ini Nabi memadahi ini. Ingat aja lah, menyala-nyala lah disalah-salah. Jadi menyempurnakan udu itu disempurnakan. Ada nang sebarang ngocap pak kayak nang silat pang telingan pak dahi pulang lah becok masuk batisno bah itu doa sembahyang lagi. Apa jawabannya? Bubuhan wali bahari tupang enggak. Udunya barang mengisahkan wali. Kita ini wala mengisahkan wali itu, mau mengisahkan surang ini nih wali kak ada kah? Hendak umat bebarang juga, makanya belajar. Amun udunya kada beres, jangan menyampaikan udu, menyampaikan istinja, menyampaikan hukum itu sesuai pandirnya aja, jangan akal. Karena kada sedikit orang di zaman ini menyampaikan hukum itu hanya lawan akal. Ada
dalil ilmu kada. Nah ilmunya dalilnya pulang datang mana nenek? Ada gurunya kapulang kayak itu nah. Jadi jangan bah kisah bukan kisah ilmu. Datang di mana? Ada tahu juga. Ada hadisnya aja. Nah hadisnya pulang diperhatikan sahih kah ada, dhaif kah ada, mursal kah ada, hasan kah ada. Makanya baik kita belajar gitu sudah. Belajar bujur-bujur. Jadi jangan mendengarkan hanya pendapat kayak itu. Karena pendapat ini kadang-kadang akal aja. Jadi memecahkan masalah dalil hati-hati benar. Wa'an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ummati ya Rasulullah ya'tuna yaumal qiyamah gurran muhajjalina min asaril wudu faman istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al muttafaqun alaih wal lafzul muslim. Jadi hadis ini nang malapasakan, lapas itu nang mengatakan nyaman kalau jadi lengkap kayak itu nah. Lapasnya itu nah namanya mengatakan daripada hadis ini ujar sidin sami'atu aku mendengar. Siapa nang mengatakan ini? Nang mengatakan siapa? Wal lafzu li muslimin. Hadisnya pang datang mana riwayat siapa ini? Hadis daripada riwayat Imam Bukhari Muslim. Jadi lihat ada jar hadisnya, kada paham. Lihati sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ujar sidin aku mendengar nih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda inna ummati ya'tuna yaumal qiyamah akan datang ya Rasulullah umatku kena di hari kiamat itu gurran muhajjalina min asaril wudu. Nah dalam keadaan apa? Baca haya jar kita nah baca haya. Kenapa baca haya? Karena bakas daripada banyu uduk, bakas daripada banyu uduk baca haya. Faman istata'a minkum an yutila qurratahu falyaf'al. Bila ikam ya Rasulullah mampu menggawiakan nang tarang itu maka gawi. Makanya barang siapa nang baudu sementara udunya nang dahulu tuh belum batal maka inya meninggal digolongkan sebagai orang nang mati syahid lah. Itu Rasulullah menganuakan di masalah udu. Jadi kita disuruh karena udu ini bahan kita hendak beribadah. Begitu sebelum udu napa pulang? Sebelum udu istinja. Jadi kita disuruh disitulah disuruh. Nah hal yang membatalkan udu pulang. Jadi hadis ini memang pada sejabar daripada ini bahan kitab-kitab ijma' nang membahasakan lebar panjang lebar dari ulama nang lain. Jadi nang membatalkan udu itu secara jahiliyah kayak ini, secara batiniah kayak ini. Makanya secara apa? Karena secara lahiriahnya kita udu itu batal apabila bersentuhan kulit laki-laki dan bebinian bukan muhrim. Itu letah imbahnya napa takantut atau tapa buang hajat
Di antaranya nih, keluar Islam, mencapai kemaluan, nang kada apa nang tercapai telapak tangan. Ada juga ulama memadahkan biar tercapai jadi ampun seorang juga, lihat hadisnya pulang. Itu hal nang nyata membatalkan wudu, ada hal nang kada nyata. Napa di dalam? Makanya kita disuruh wudu, tuntung wudu, lihat pemandiran, jaga pemandiran, telinga dijaga. Orang wudu itu telinga dijaga karena sudah dibasuh, muntung dijaga. Kenapa? Karena sudah bawa umur. Batis dijaga, jangan dibawa berjalan kalau nang kada bagus. Cukup aja sudah, dosa kita ini banyak benar. Kita ini banyak benar sudah dosa. Meminta pertolongan lawan Allah supaya jangan batis ni hakun dibawa ke wadah nang kada bagus. Tangan kayak itu juga sudah dibasuh wudu, jangan lagi memingkut menjapai nang kada bagus. Dosa dahulu sudah kada ketolongan kita nih, banyak mana dosa. Jadi meminta pertolongan Allah supaya muha di sana ada mata, ada hidung, sudah buka kumur, ada telinga nang dibasuh, tangan, batis, kepala tuh ada otak tadi bebersih sedikit, jangan rusak. Sudah wudu tapi kepala rusak masih, atau rusak kenapa? Otak tuh masih rusak, masih tertinggi hati pada otak. Karena akal itu dalil, andakannya di kepala. Jadi akal itu bila kada hendak dipakai, kada hendak digunakan, berarti kada otak, kada berdalil ngarannya. Kan wudu tadi basuh Allah, sebagian kepala di sebelah belakang, kah di higa, kah di mana kah, ayo aja kada apa-apa, boleh aja kada tentu dan dibuka terus. Di sini aja kah wudu kada apa-apa. Artinya kepala, kenapa kepala ini? Kepala ini ada menyimpan otak karena di sana ada dalil. Dalil apa? Setelah Al-Quran, hadis, ijma, qiyas, akal. Ada dalil di sana. Jadi akal itu supaya tinggi daripada hati. Jadi diberasihi. Jadi orang nang wudu, bujur wudu itu bila otaknya tuh masih rusak, berarti keramput wudunya. Nah tangannya, muntungnya, nah belum sampai ke parut, amun masih menerima aja, memakan nang kada bagus, berarti keramput masih nih. Nah di sini kita belajar, mudahan dapat pertolongan Allah. Dapat pertolongan Allah, meminta, ya Allah jagakan batis ulun bila hendak kada bagus, tolong tahanakan. Kita kada kau bergerak. Mudahan mata ulun ya Allah kada melihat nang bagus. Sekalinya tetap sudah diberi jalan yang kada bagus, paksaan pulang. Diberi Allah rabun nih, supaya jangan melihat, berkacamata pulang. Asal kau melihat. Jadi seorang nang memaksanya. Nah di antara itu dalam hadis ini masalah nang membatalkan wudu memang karena sejabar daripada kitab-kitab ijma' ya ulama nang lain. Cuman dasar. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ahdihi yantaziruna al-isya hatta takhfiqa ru'usuhum summa yusalluna wa la yatawaddauna. akhrajahu Abu Daud wa sahahu Daraqutni wa asluhu fi Muslim. Jadi hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Daud dan disahihkan oleh Daraqutni dan berasal dari mana? Fi Muslimin, daripada Imam Muslim. Nah riwayat hadis, riwayatnya nih, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ujar Imam Anas bin Malik, kana ashabu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ala ahdihi yantazirunal isya'a hatta
tahfiqa ru'usuhum. Lalu para sahabat Rasulullah di zaman itu menunggu datang waktu Isya. Jadi bubuhan sahabat tuh jara ujan kisah aja lah igra ina awan awimu Anas bin Malik duduk itu berataan menunggu datangnya Isya. Datang Isya nih. Hatta tahfiqa ru'usuhum, sampai kepala bubuhan itu tuh tak angguk-angguk kayak ini nah. Nih jadi sahabat tuh dudukan ujra Imam Anas bin Malik tuh lagi duduk. Nah lagi duduk. Ini hadis ini daripada riwayat Imam Muslim lah, nama mengeluarkan siapa? Imam Abu Daud dan Imam yang disahihkan oleh Imam Daruqutni. Nah dudukan ujar Imam Anas, dudukan tuh mahadang Isya. Orang dahulu dudukan mahadang Isya saking indah apa-apa tuh pada hendak pandai kada kita ada tuntungan bermahrib berjalan dulu ke sana kemari layau dulu kemana-mana kah kisah ini sampai Isya. Sampai Isya ada si uduan lagi, padahal kisah ini macam-macam sudah. Lima sampai waktu Isya, iya tadi itu muntung pada dijaga langsung pada sing uduan. Nah di zaman sahabat lawan Rasulullah, nah di sahabat Rasulullah nih, ini ada sahabat Rasulullah pun sahabat Rasulullah karena ashabu Rasulullah adalah para sahabat Rasulullah itu di zamannya nih, di zaman sahabat menunggu. Nah datang Isya lalu sampai betul-betul duduk ini nah kepala mengantuk. Nah sampai kita nang racak munjun, nah mau unjun jurang, nah mahadang Isya tak kantuk dengan. Nah teguring, rupanya teguring lah, teguring. Summa yusalluna wa la yatawaddauna. Dan kebubuhan itu tuh lalu manggawi sembahyang dengan apa? Wala yatawaddauna, ada sing uduan. Teguring. Jadi apakah orang teguring itu mau batalkan wudu? Ada, asal nyata lah, jangan waktu teguring itu tetandar tali alih wadah duduk tak kantut membatalkan di tangan merantau kayak itu nah, jangan. Amun inya tekalap nah, batalah kada, dengan catatan yakinlah tahu bujur bahwa kada selama itu kada menggawi nang membatalakan. Contoh kayak takantut atau tangan mencapai kemaluan ke apakah iyalah. Jadi nah takalap. Amun teguring behimat bang lalu sampai ta'alih wadah duduk sekian batal lah, batal. Nah sebuting jadi amun nah mengantuk, akibat mengantuk, nah teguring mengantuk, makanya dikisahkan antara Isya aja lawan maghrib mengantuk sudah. Amun menonton bola ya lah, kita amun menonton apa ada harapan yakin sigar ya lah, ada betah mengantuk. Kenapanya ada mendangan nih supaya jangan mengantuk. Kalau nang ini bila menggawi ibadah nih pasti sudah iblis maulah mengantuk jadinya koler tuh bang. Rasanya kan nang setengah jam tuh rasa 5 jam rasanya. Amun kita berbuat nang kada baik tuh setengah malaman jam 1:30 sudah tuh bilang rasa hanya lebih Isya aja, hanya lebih Isya aja. Padahal artis itu habis sudah keluar ya setumat aja rasanya. Nah nang ini pulang nah penting nilah nyaman dihabarakan lawan bini. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat ja'at Fatimah bintu Abi Hubaishin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat ya Rasulullah inni imra'atun ustahadu wala athuru apa da'u as-salah qala la innama dzalika irqun wa laysa bihaidin fa idza aqbalat haidatuka
fada'i shalah wa idza adbarat faqshili an kiddama summa shalli, muttafaqun alaih. Jadi hadis ini dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu an binti Abu Bakar radhiyallahu an. Jadi hadis ini dari Sayyidah Aisyah. Jadi Sayyidah Aisyah itu sidin mengatakan hadis kita mazhab Syafi'i ini 1/3 mungkin ada salah hadis kita ini banyak dari Sayyidah Aisyah. Sumber-sumbernya banyak lah, banyak benar. Hadis ini daripada Imam Muslim. Sayyidah Aisyah ini berkata, jajar sidin ja'at Fatimah binti Abi Hubaishin. Syed Fatimah Jasidin binti Abu Hubaish datang ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang kepada Nabi. Rupanya Sayyidah Aisyah ini ada tangan tamu batakun lawan Nabi. Siapa tamunya? Fatimah binti Abu Hubaish batakun lawan Nabi. Si Fatimah ini nih batakun lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, inni mra'atun ustahadu wala athuru apada'us salah. Wahai Rasulullah, ujar Fatimah binti Abu Bais nih mengisahkan Sayyidah Aisyah. Ulun ini ya Rasulullah, seorang bebinian, inni mra'atun ustahaddu, bebinian apa? Nangkana penyakit istihadah. Pahamilah, darah itu ada haid, ada wiladah, ada nifas, ada istihadah. Istihadah ini nifas lain, haid lain. Jadi ada darah, ada penyakit. Jadi istihadah ini memang darah bisa keluar tuntung haid, keluar pulang darah pulang, lain daripada darah haid, lain daripada nifas, itu lain. Jadi istihadah, darah istihadah, darah itu istihadah itu penyakit. Inya selalu keluar terus lah. Jadi tuntung darah keluar terus. Di luar pada haid lah, di luar pada haid. Nang kada pernah bertahan. Palaat huru apa da'us salah jasidin. Nah, lalu Fatimah binti Ubaisy bertakun, apakah ulun ini wahai Rasulullah boleh meninggalkan sembahyang? Nang darah penyakit nih. Jadi wiladah itu bukan nifas itulah setelah melahirkan. Kalau haid lah. Ini darah penyakit bujur, penyakit. Jadi bertakun Rasulullah, apakah ulun ini boleh meninggalkan sembahyang? Boleh kada? Kan ulun ini karena penyakit wiladah. Qala la ya Rasulullah, la, kada boleh. Innama dzalika irqun wa laysa bihaydin, fa iza aqbalat haidatuka fada'i shalah wa iza adbarat faqshili an kidda masumma shalli. Jadi ya Rasulullah, kada boleh, jangan ikam tinggalkan. Kenapa garang? Karena itu istihadah termasuk darah penyakit. Jadi kayak apa? Ini sama laki-laki. Laki-laki ini bakamih kada tiis. Kada tiis bakamih. Babaya berdiri tak keluar surangan. Atau kayak apakah salurannya itu rusak kah sudah, apakah ya kada tahu juga kita, itu penyakit. Nah, sama bebinian ini. Bebinian keluar inya istihadah nih. Lain pada haid lah. Karena sambungannya.
Jadi istihadah ini termasuk ya Rasul darah penyakit lah, darah penyakit. Walaisa bihaidin, kada termasuk darah apa? Kada termasuk apa? Istilahnya darah penyakit, bukan darah haid. Jadi bila bebinian lah haid tuntung normal biasa nih, timbul darah keluar, nyatakanlah kalau bini ke apakah abut kenapa ya ulun ini nyaman benar kalau oh ternyata ikam berpenyakit datang ada seorang kenapa ya ulun ini keluar darah terus ya haid bakal awasan biasanya aja 4-5 hari seminggu tuntung sudah ini 2-3 bulan sudah jangan ada sing ampihan Nabi mah dah kan kalau penyakit jelas nyaman kalau tahu kita ronsennya. Jadi Rasulullah itu istihadah itu darah penyakit tapi bukan haid. Kayak apa caranya? Lelakian juga bakami kada tiis boleh dijarat. Ini lelakian dijarat, menjaratnya itu jangan di antangan nang kepala Apollonya itu jangan menjarat itu antangan tangkalnya. Nah, ada jauh pada buah zakarnya itu situ mah menjaratnya. Di situ dijarat, jarat benar atau wah ini nyaman benar ada kondom. Boleh bakondom. Bawa aja kau lama manakah? Boleh. Intinya menahan jangan titik. Nah bebinian pangkai apa? Darah istihadah keluar ujar Rasulullah jangan ini memang darah penyakit tapi bukan haid. Kalau kita bebinian haid memang harus meninggalkan sembahyang. Jadi beda dengan wiladah lah. Beda dengan wiladah. Kalau wiladah itu bukan haid, memang penyakit. Terus kayak apa? Bepampes kah kayak apa kayak lah? Atau ditapal apakah? Barang aja tapalnya itu apa kayak lah? Bepampes kah? Yalah. Intinya jangan darahnya gugur atau menyebar atau kalau keluar nang sampai titik jelas lah. Kalau haid beda lah. Nah Rasulullah ada menyampaikan faiza akbalat haidatuka padai salah wa iza akbarat faqsil anki damma summa shalli Rasulullah. Nah bila datang darah haidmu pulang hanya ikam boleh meninggalkan sembahyang. Jadi haid itu kada boleh sembahyang. Kalau wiladah tetap nyaman tahu lah, nyaman tahu. Babila Rasulullah sampai haid ikam batahan maka limbah nintu pulang nang limbah batahan itu faksili ankid damat summa shalli lalu Rasulullah bersihkan darah haid itu lalu ikam sholat. Jadi kalau haid bebinian memang ada boleh menggawi membawa Quran yalah masuk masjid kayak itu kata membawa Quran masuk masjid sembahyang banyak loh diantaranya nih itu haid. Kalau wiladah tetap harus menggawi. Jadi caranya kayak apa tadi? Misalnya laki-laki bakamih kada tiis penyakit kalau penyakit nih bakamih kada tiis caranya kayak apa? Boleh dijarat. Kalau hadis dijarat bang banyaklah ulama madahkan dijarat. Menjaratnya itu di mana? Ya jangan di antangan Apollonya itu jangan di antangan tangkalnya itu nang di antangan nang parak buahnya tuh di situ menjaratnya jangan pulang jarat behimat lah bohong tuntung sebuah yang meninggal timbul kada mau hidup lagi abut nang di rumah ya lah gara-gara apa? Gara menjaratnya apa pisitan pakai Taliban nang kanal itu menjaratnya berdua mengancangnya pulang aduh itu bersunat hanyar ngarannya pagat kain itu bematian boleh atau ini nyaman mana bakondom kah bepampes bang ada bapak nang penting jangan sampai titik lah. Jadi intinya tuh jangan sampai keluar gitu. Amun keluar tertahan aja ini wiladah kenali wiladah itu bukan haid. Darah wiladah itu di luar daripada darah haid darah nifas lah
di luar daripada itu. Jadi bila lain pada itu, misalnya tuntung haid biasanya tanggal 1 sampai tanggal 7, karena selama-lamanya haid itu kan 7 hari. Jadi tuntung 1 sampai tanggal 7 nih haid, tahu-tahu tanggal 20, tumatan tanggal 8 sudah Pak, tanggal 20 Selawi sampai tanggal 30 keluar terus, itu namanya wilayah. Nah ini istihadah lah. Jadi orang nang haid memang kada boleh, bahkan haram bila ia mengerjakan sholat. Nah, lalu ujar ulama menyatakan darah haid dan darah istihadah sama najisnya memang, cuman kada segolongan. Makanya di apa tadi boleh ditutup lah, ditutup. Jadi di luar daripada nifas, di luar daripada haid itu babinian lah, babinian. Ini wa'an Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu qol kuntu rajulan mazaan fa'amartul miqdada an yas'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu faqal fihi alwudu muttafaqun alaih wal lafzu lil Bukhari. Jadi hadis ini dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an Jasidin. Ujar Sayyidina Ali, ini dari Sayyidina Ali ini nih. An Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu qol. Aku nih Sayyidina Ali laki-laki. Napa ini? Kuntu rajulan mazaan nang rancak keluar mazi. Hati-hatilah. Nyaman tahu nih membedakan mana madi, mana mazi, mana mani. Mazi. Fa amartul miqdad, makanya Imam Ali aku menyuruh Miqdad berapa nih? An yas'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, menakunakan lawan Rasulullah. Aku nih jadi sini Ali laki-laki rancak keluar mazi. Mazi itu lendir, bukan mani lah, lendir berwarna putih. Itu kalau kita nafsu, misal melihat apa-apa timbul rasa ubun-ubun rasanya sudah, lalu keluar nih putih warnanya, putih itu putih bening, kenali bujur-bujur, warnanya putih bening kental juga, itu mazi ngarannya, mendahului sebelum mani, kenali bujur-bujur. Lalu jadi Imam Ali, aku menyuruh Miqdad bertakun lawan Rasulullah. Berapa ini? Lalu si Miqdad ini bertakun lawan Rasulullah. Fasalahul faqala, ujar Rasulullah ma'anwakan fihil wudu, wajib wudu dalam masalah ini. Wudu ada mandi lah, iyalah. Perhatikan bujur-bujur. Duduk Julai melihat nang goyangan nang misal nang berjalan di atas panggung itu luar biasa, iyalah. Lebih bahaya lagi jinah di kepala mah jadi guring nyaman parang itu. Pedapuran bilang nang kayak apa ganalnya, iyalah. Pedapuran jo. Lalu Rasulullah menyatakan apa? Fihil wudu, baudu.
ada mandi lah jadi itu. Jadi mazi itu lah sudah kisahkan tadi lah keluar nafsu keluar. Karena mazi itu bukan mani. Jadi kada wajib mandi. Itu kalau kita bersenang-senang lah. Mazi itu keluar karena kita bersenang-senang lawan bini nang halal. Duduk misalnya. Kenapa kahilah ragap japai hendak pas ada orang misalnya atau apa, tapi sudah keluar rasa hendak mana rasa di ubun rasanya. Sedih ubun-ubun ada sampat nih. Itu apakah wajib mandi? Kada, karena bukan mandi itu mazi. Perhatikan bujur-bujur lah. Amun inya nang dilihat atau menimbulkan syahwat tuh nang lain pak mandi junub memang kada ada di sini. Kenapa? Karena surang sudah berzina. Zinah mata, otak sudah berzina. Istighfar behimat itu tuh, bertaubat behimat. Ini mengisahkan keluarnya itu lawan bini. Ada sampat apa-apa kayak itu nah. Jadi mazi itu ada mewajibkan mandi lah, ada mewajibkan mandi. Lalu misalnya kita ini sembahyang pulang nang membatalkan uduk. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza wajada ahadukum fi batnihi syai'a fa askala alai akhraju minhu syai'un amlan fal yakhrujuna minal masjid hatta yasma'a sautan aw yajida riha akhrajahu muslimin. Jadi hadis ini dikeluarkan oleh Imam Muslim. Dari mana hadis ini? Dari Abu Hurairah radhiyallahu an. Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, "Idza wajada ahadukum fi batnihi." Bila ikam ya Rasulullah tuh, di antara ikam berataannya ada merasakan fi batnihi, parut tuh rasa lain rasanya. Parut nih nah. Ujar kita tuh rasa bebual, parut rasa kembung, kayak itu nah. Parut nih rasa kembung, rasa kancang seperti bangin kayak itu nah, bangin. Batnihi syai'a, sesuatu nah di angin ini. Lalu kita ini meragukan nih kenapa? Pas kala alaihi akhrajahu minhu syai'un amlam fala yakhrujanna minal masjidi hatta yasma'a sautan aw yajida riha. Ragu lah ujar kayak ini nah intinya lah, aku nih parut rasa kada nyaman, tak kantut kah kada kah kayak itu nah, rasa-rasa nih batal kah ati tak kantut kah kada kah rasanya nih nah. Napa aja Rasulullah? Fala yakhrujanna minal masjid, jangan ikam keluar dari masjid. Artinya jangan ikam merasa batal dulu. Hatta yasma'a sautan aw yajida riha, sehingga ikam mendengarkan suara atau mendapatkan bau. Jadi sudah dikisahkan dahulu lah, aku ini batalkah kadakah? Batalkah kadakah aku ini? Nah, adakah mendengar suaranya? Oh kadada, bau ada juga. Karena di sini suara lawan bau, lah suara lawan bau. Nah limbah itu yakin akan pulang ada, jelas lah. Tapi dengan catatan lah,
bujur-bujur ada itu nah jangan begamat ada keluar oh kada jadi lah tapi merasa aja nih kada merasa aja nih maharit rasanya itu ada aja bang tabus sudah nih lah tabus sudah nih keluar angin nih lalu ujar guru semalam ya yakin akan keluarkah kada oh yakinnya kada maka sudah merasa sudah mendangus bagaimana keluarnya nah apalagi ujar Rasulullah lah sautan au yajida riha apalagi kemana ngarakan apa ada suara halus bunyi kayak tikus tegapit nit jauh bunyinya lah kayak apa jauh batata yakin aja bang kada punya yakin aja kada ini nang dimaksud itu ujar Rasulullah ada kak bujur-bujur seorang ini ragunya aja bau kadada rasanya kadada suara kadada amun tahu aja surang ada terkeluar ada bujur kada bau kadada berbunyi kadada tapi surang merasa nah yakin aku kadanya nah janganlah monaka itu baik bawa dosa kali nah jadi harus bukti jadi amun kita kada tahu ini keluar kah kada batal kada jadi kitab nang mana aja menjelaskan maksud Rasulullah kita ambil satu keyakinan sampai ada bukti nah wayo masalah membatalkan udu aja harus ada buktinya kayak apa aja kalau batal kah kada kah betul mana buktinya aja lah berbau kada apa kada jadi harus ada bukti lah wa an Busrata binti Safwan radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol man massa zakarahu falyatawadda akhrajahul khamsah wa sahahu Tirmizi wa Ibnu Hibban wa qala al-Bukhari huwa asahu syai'in fi hadhil bab jadi dari Busrah binti Safwan radhiyallahu anha ini babinian seorang babinian anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man massa zakarahu falyatawadda siapa aja Rasulullah nang tajapai kamaluan ampunnya seorang jangan menyapai ampun orang lah kemaluannya seorang nah kemaluannya seorang falyatawadda maka wajib atasnya wudu ya Nabi jangan sampai di situ aja lah nang dimaksud itu ada mazhab Imam Ahmad, Imam Malik dan Imam Syafi'i mengatakan nih tiga mazhab Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Syafi'i menyatakan bila menyentuhnya itu lawan kemaluan itu toh jadi neng itu mau dibuang kaknya itu malu lah jadi makanya ditutup terus tuh supaya jangan tapi malu kayak itu lah maka ditambah kak lo kemaluan rupanya ini tuh paling supan sudah lah
Bila menjapainya itu lawan telapak tangan, itu batal. Tapi bila lain pada telapak tangan, nah telapak tangan tuh apa? Jari nih, nah ujung-ujung jari nih, nah telapak tangan. Nang tumatan kada tumbuh bulu, daerah kada tumbuh bulu, nah kada tumbuh bulu, ini telapak tangan kada tumbuh bulu kada ada. Nah telapak tangan nih, nah. Kira-kira ada long berbulu telapak tangan lah. Warik ini udah berbulu juga ya lah. Mau sampai telapak tangan berbulu juga mah kayak apakah? Nah. Ini telapak tangannya kada tumbuh bulu kada ada. Nah, amun di sini nang terjapai, ujar Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Syafi'i menyatakan nang dimaksud Rasulullah itu ada batal. Amunnya nang, amun tak kana sini-sini aja nah. Tak kana sini aja. Jadi pendapat kita mazhab Syafi'i dan Imam Ahmad, Imam Malik menyatakan amun takana telapak tangan aja, julai ngatakan tontong bodoh julai. Takalang, masa kepalanya tak ke bawah ngalih pada mengair. Jadi mengairnya kayak bejul, air ini gimana? Gila. Atau bakayu jul. Nah, buhungkil ya. Takannya, amun takana telapak tangan batal. Lah, ngatakanlah batal. Jadi ngatakan benar amun tajapai ini ampun sorang nilai, apalagi ampun orang kada boleh ampun sorang aja bebatalan. Menjaganya nih menjaganya. Aja dulu itu jujurlah. Kita sambung dalam kitab yang lain. Mudah-mudahan jadi ilmu manfaat gasan hari-hari kita. Jadi insyaallah mudahan kita diberi pertolongan turun teruslah belajar. Tempulu satu wajib nyaman tahu. Kenapa? Ujian nang bini ulun abahnya keluar darah tarus 3 hari nang laki kita makan. Sudahlah haid jenang laki ampih pang banyak itu keluar tahu 3 hari sih makanan. Kenapa jadi kasih makanan nah? Berpikir jangan-jangan kegancangan aku menggawe aja supaya jadi penyakit biniku. Jadi karena penyakit akibat kita tahu. Nang bawa kitab silakan buka pulang halaman 391. Insyaallah minggu akan datang kita sambung pulang masalah ini banyak nih masalah apa-apa ini pulang nih kita penting-penting nih masalah adab buang air atau bakamih behira penting benar karena kita banyak ada tahu masalah hukum yang lain peraturan yang lain paham benar luar pahamnya peraturan-peraturan duniawi paham benar. Mun peraturan dari Rasulullah banyak pada tahu. Jadi halaman 391 lihat hukum orang nang meminta kepada selain kepada Allah. Adakah meminta selain kepada Allah? Ada. Makanya jar ulama antara dukun lawan alim itu tipis benar tahulah. Nang dukun tu julai madahkan bisa aja bulangnya atau gana pada bulang orang alim. Padahal dukun. Maka bila kita bertakun hadangnya dulu jar. Aku masuk ke kamar sembahyang juga tapi limbahnya datuknya. Nang di ujung mana-manakah ada kiaunya. Nih jadi kam garing nih tahulah. Dihauri datu anus itu datu nang mana-manakah disambatnya kada tahu juga. Coba bari idatu tuh jadilah. Maka cocok langsung waras juga. Langsung waras. Kenapa? Ya iblis memintakan supaya kita syirik, pahamlah. Jadi meminta kepada selain kepada Allah. Ingat akan
selain kepada Allah, karena iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada meminta selain kepada Allah, wah berhambur-hambur. Misalnya nih, mudahan datuk sini ujung timur barat masrib maghrib timur barat macam-macam nih, membaikakan perumahan kemudian merabun pulang, semangat datuk ai. Datuk nang mana pedatuan yang ini. Nah, ada hukum minta kepada selain kepada Allah Subhanahu wa taala sama halnya dengan mensyirikatkan Allah Subhanahu wa taala dengan selain syiriknya. Jadi kalimat ini syirik karena kita sudah menganggap ada Allah atau Tuhan lain selain Allah taala. Apa aja nih? Apabila kita minta kepada selain kepada Allah namun atas jalan bersabab untuk mendapatkan pertolongan Allah, maka nang demikian itu tidak dilarang. Ini contoh. Ya Allah, ni ulun nah berakat memberi anak yatim ini nah, ulun minta warasakan bersedekah misalnya, boleh? Ya Allah, ulun bersedekah ke masjid, wakaf ke masjid nah, ulun minta warasakan, boleh? Ya Allah, ulun memberi orang alim ini nah, memberi nang ini nah, misalnya orang alim ini nah, ulun bersedekah ke situ, ulun minta warasakan, boleh? Boleh. Tapi amun istilah kata, nah menganggap ada selain Allah Taala bukan kepada Allah, tapi langsung kepada barang tersebut, di situ hukumnya syirik. Ini ikam nejar di anu hantu banyu, hantu gunung, hantu angin. Makanya penyakit ikam ini macam-macam, encok, rematik, sakit tulang, mata berkunang-kunang, macam-macam nih. Kayak yang jual obat tadi. Penyakitnya ini akibat hantu gunung, hantu angin, macam-macam menyambat. Menyamburakan, coba dibari. Mahambur. Waras. Hukumnya syirik. Katakanlah tahunya dosanya ganal benar, haram. Dosanya haram. Orang yang kita minta pertolongan selain Allah itu harus kita katakan bahwa itu hanya sebab. Nah, boleh memperbuat sesuatu sebab tidak dilarang oleh Allah. Hati kita tetap bergantung dan percaya bahwa yang memberi dan menolong itu hakikatnya dari Allah Subhanahu wa taala. Minggu dahulu sudah dikisahkan juga lah, menghindarakan syirik nih, supaya sababnya jangan, hakikatnya tetap kepada Allah, sabab itu bebarang. Dahulu sudah kita kisahkan kalau minggu keberapa itu, sedangkan beranggapan kain aja nih, kenapa jurang meninggal? Iya amja akibat stroke, karena stroke lalu meninggal. Yakin inya stroke itu nang mematiakan, syirik sudah. Maka nang mematiakan itu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah Ta'ala nang menghidupkan mematiakan. Jadi stroke itu sababnya benar, bukan stroke itu nang mematiakan. Kada, bukan stroke itu nang mematiakan, bukan sakit parut itu nang mematiakan, kada. Kenapa juga kerti pekulihi hampangau kurang ajar lalu jadinya lah banyak banget hampangau. Kada kau disampruk, makanya sampai ke pekulihi bani. Amun beyakin hampangau nang maharusakan bani, syirik pulang. Hampangau itu sababnya aja, sababnya memang Allah karena memberi kita rezeki dibanding karena diberinya yang lain juga. Cuman ingatlah, bila ada kesusahan, kemudaratan, kesengsaraan apapun di dalam hidup, ingat seharusnya kita tuh jangan diganang-ganang kalau perbuatan seorang, pahamlah. Nang dijaga itu kalau perbuatan seorang, kalau tingkah laku seorang juga, atau seorang menyakitkan hati Nabi atau melanggar hukum Allah, berarti teguran bala tugasan seorang. Jadi jaga lihat juga dahulu.
Jadi jangan bergantung. Nah, memperbuat satu sebab itu dibolehkan karena sudah menjadi sunnah bahwa pertolongan Allah itu disampaikan kepada kita bisa dengan melalui sebab nang nampak diketahui, dan bisa juga melalui sebab nang tidak nampak diketahui. Sudah dikisahkan tadi. Hakikatnya tetap kepada Allah. Cuman jangan bergantung di sebab. Ya jadilah kasihan. Habis rumah terbakar. Gara-garanya aja. Jadi gara-gara nang intupang nang habis nih. Habis gara-gara apakah? Memang Allah ketentuannya. Ringan buat Allah, tahulah. Ringan buat Allah. Tulijul laila fin nahari wa tulijun nahari fil lail. Allah Ta'ala itu mudah benar. Ayo membulak-balikakan. Siang jadi malam, malam jadi siang. Ringannya buat Allah. Tapi dijadikannya sabab. Sababnya apakah? Menghidupi api kah, lalu ada bensin, macam-macam udah bagi Allah. Ringan buat Allah. Itu juanya menyat Allah Ta'ala tuh mati akan kita nih. Maha bisa pun kita pun ringan benar. Lalu dijadikannya sabab. Tapi hati-hati jangan bergantung di sabab itu. Jadi habis apapun kejadian itu bukan itu sababnya aja. Lalu hamuk misal gegara ikam nih jauh misal. Habis jukung kularut, habis rumahku tempat terbakar, adanya kayak itu, Pang. Kemungkinan gawian kita banyak mengundang bala, bisa juga. Bisa juga kita sudah menjaga, bisa juga Allah mau uji, bisa juga. Hendak mau uji sabar, intinya kayak itu, Pang, sudah. Sabab. Jadi kita kada panik. Sudah aja aku baiknya kayak apalagi tatap dimusuh dibanci juga, kenapa apa? Mungkin sababnya nangintu orang nang mau uji kita, Allah hendak melihat kesabaran kita, dan mungkin inya hendak dihukum Allah juga dengan sabab itu juga. Jadi kada sangat ningali semuanya itu ada aja jalannya. Kelompok nang melarang bertawasul adalah kelompok Wahabiyah. Nah, Wahabi. Mereka mengatakan tawasul hukumnya syirik. Nah, pimpinan penyampaiannya Muhammad bin Abdul Wahab, ini tongkatku lebih berguna daripada Muhammad nang sudah mati. Jadi orang nang memadahkan jangan bertawasul, jangan bersyariat, itu Wahabi. Nah, Wahabi. Pemimpin Wahabi itu siapa? Dikisahkan Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab. Harap banangaran lah. Muhammad bin Abdul Wahab. Nah, Muhammad jongaran sakanya Wahabi. Jadi tawasul itu salah satu hukum syariat. Tawasul. Kesimpulan bahwa bertawasul dengan amal soleh atau kepada orang-orang yang soleh itu boleh selama kita punya i'tiqad yang benar bahwa kita hanya melakukan sebab yang sebenarnya memberi adalah Allah Subhanahu wa taala As-Samad. Nang dilaporkan kepadanya segala hajat. Jika kita sudah beriman dengan nama Allah As-Samad, kita yakin bahwa dialah tempat memohon dan melaporkan hajat, maka akan tumbuh satu akhlak mulia, yaitu menolong kepada hamba-hamba Allah atas segala hajat-hajat. Ya jadi penolong orang yang lain. Ya Rasulullah, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana fi hajati akhihi, kana Allahu fi hajatihi." Siapa yang menunaikan hajat saudaranya adalah Allah yang menunaikan hajatnya. Nang menolongi hamba Allah aja, lagi menolongi Allah. Kayak apa aja menolongi Allah tuh? Menolongi Allah itu ya ampun Allah Ta'ala. Apa milik agama? Kayak itu nih. Ya sabda Rasulullah SAW pulang, wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhihi. Allah Subhanahu wa taala senantiasa menolong hamba selama si hambanya ini menolong saudaranya, artinya menolong orang lain. Ujar ulama dahulu mengajarkan kepada kita tata cara menyampaikan hajat kepada Allah. Sebelum mereka menyampaikan kepada Allah, mereka mendatangi rumah-rumah dan
menanyai mereka siapa nang ada hajat kepadanya. Jadi orang-orang dahulu itu betakun, ikam hendak minta tolong lawan aku, orang dahulu betakun ada kadang perlu tolong. Apabila ada yang berhajat kepada mereka, mereka akan menolong dengan harapan agar Allah menolong hajatnya. Nah, dalam melakukan hajat-hajat ulang, kaum muslimin diperlukan keikhlasan sesuai dengan kemampuan lahiriah dan batiniah. Jadi menolong orang itu pulang, dilihat pulang harus ikhlas lahiriah dan batiniah. Ikhlas itu kadada minta balasan, baik pujian, upah, apalagi supaya baik lawan aku, apalagi supaya hormat sama barang lain, supaya apa, supaya terkumpul aku, itu kan ikhlas kan ya. Jangan minta balasan, titik. Kayak apalah, aku kada aja, kada usah bepandir, rasakan hati aja. Kita menolong ini, hati ini hendak apa gerang? Hendak apa? Kada usah bepandir. Kalau kita bepandir, orang kada tahu juga bujur kadanya. Hati kita nang tahu. Ikhlas kada? Oh, misal, jadi muntung ini kada udah sih. Aku aja mendangani membantu apa tuh marah kita udah dah tujuanku mendangani ini. Muntung kada usah diucapkan. Nyatanya hati pang, oh minta supaya suka lawan sorang, supaya hakun tak kumpul sorang, supaya menurut lawan sorang, supaya hakun menjauhi seseorang. Nah, ikhlas, jangan ada niat apa-apa, kada usah disambat. Aku ikhlas kadanya tuh kada usah. Lahiriah ucapan nih dan batiniah itu juga. Jadi apapun yang digawi itu takun akan hati, apa gerang maksud? Aku menggawi nang ini, apa gerang maksud? Oh, supaya misalnya tersaingi nang ini, supaya orang banci ke sini, supaya orang terkumpul wadah aku aja ini, supaya jangan ke sini ini. Pasti ada maksud ngarannya. Jadi apa nang digawi itu takun akan hati, apa gerang maksud? Karena Allah kah, kadakah? Itu kada usah bepandir, kada usah, kada perlu kita mau ucapakannya. Hanya diri kita lawan Allah nang tahu. Rasakan seorang bila inya rasanya itu kada pas, perayaan digawe. Apa gerang tujuannya? Karena semua ibadah ini ujung-ujungnya pasti ada kalimat lillahi nawaitul udu lirab al hadasil asqari lillahi nawaitu apa pulang semua nang digawe. Sembahyang pun usalli fardhu isya arba'a rakaatin mustaqbil qiblati adaan lillahi. Nah, apa nang digawe? Lillahi taala, ujungnya itu Allah. Jadi kada usah disambat, kada usah dikisahkan, kada usah. Aku aja mau menggawe itu kan ikhlas saja. Jadi lah. Kalau ke kepala muntung-muntung kan pulang, habis tahambur liur. Kada usah dikisahkan, kada usah disambat. Takunakan hati seorang juga. Ingat, bilanya bujur karena Allah, dari Allah tuh balasannya kira. Tapi ingat, bilanya nang digawi, apapun nang diolah, apapun nang digawi, apapun nang dijalanakan, bila bukan karena Allah, balasannya ada juga. Ingat akan itu. Ingat akan bujur-bujur. Karena bila sudah urusan hati, itu antara diri kita aja lawan Allah tahulah. Jadi kalau usah dikisahkan, kada usah bersambat. Maku ikhlas saja, kalau ada apa-apa aja ini, kada usah dikisah, titik. Kada perlu berkisah apa-apa. Ikhlas itu kada usah dikisahkan. Itu urusan hati kita lawan Allah. Ingatlah, apa jana apa nang digawi, apa nang diulah, apa nang dikerjakan, apa nang dijalanakan. Ingat, kada ada nang tahunya. Seorang aja nang tahu lawan Allah. Rahasianya pun ada di Allah, catatannya pun ada di Allah. Kita bisa menyembunyikan di hadapan manusia, walaupun itu baik, tetap ada di hadapan Allah. Kita bisa menyembunyikan di hadapan manusia, walaupun itu buruk, tetap catatannya ada di Allah. Karena hati itu urusannya ke Allah. Ingatlah. Jadi apa-apa hati-hati sedikit. Oh, aku nih supaya misalnya ini apa terserah. Ada usah pandir. Ada usah. Karena Allah kada. Apa gerang maksud?
anu kada nyaman aja, kada nyaman apa garang, kada nyaman, kada usah berkisah. Pokoknya semuaan bilanya apapun yang di hati kita Allah Maha tahu. Nah sekiranya ada kaum muslimin yang punya hajat kepada kita, jika kita tidak mampu menunaikan keseluruhan, hendaknya kita tolong sebagai sebagian, atau kita beri jalan keluar kepada mereka. Dengan catatan sebutinglah inya minta pertolongan nang kada melanggar hukum syariat sunnah Nabi dan hukum Allah. Jadi mendengarkan kitab ini hanjar purunlah kita aja di atas panggung hendak turun beluncat kada kawarok hendak paksa ko sambutakan kada purun aku nih itu lain kisahnya pula ayalah hendak mencapai paha urang ngalnya. Lihat dulu nang ditolong itu kada melanggar hukum sunnah dan hukum Allah. Nang kita tolong itu bujur-bujur jalan kebaikan. Tolongi pangaku jarilah. Tolong benar. Bapak gerang. Aku nih bermimpi. Yakin kana biar aja nang kada 4 angka 2 angka barang tolongi minjam duit nah aja mau kana kena 3 kali lipat ku bayar itu kada boleh. Makanya dikisahkan tadi nang kita tolong itu sesuai dengan sunnah nang kada melanggar hukum Allah dan hukum Rasulullah. Ingatkanlah jangan tolong terus dan sekurang-kurangnya kita berikan sesuatu agar mereka tidak pulang dengan tangan hampa guna menutupi rasa kecuanya dari mereka. Apabila kita mampu berbuat demikian, maka kita dapat bagian dari nama Allah As-Samad. Jadi mun hendak memakai sifat Allah As-Samad, jangan pangisit. Lawan siapa? Nang baik. Amun lawan nang kada baik, tetap aja kita harus pangisit. Tapi ingatlah, orang-orang dahulu dalam sebuah asal itu mengisahkan juga kenapa yujan. Nah itu tuh bang sabab tadi amun urusan nang kada baik lancar benar mengeluarkan duit, tapi bila urusan baik ngalihnya bilang layatnya kayak tadung aja lah layat benar. Bila urusan kada baik lancarnya kadang ngalih kada usah beda diri bekijip mata gitu dibantunya alhamdulillah keluar langsung bila nang kada baik. Bila nang baik itu datang sudah ke rumah betakun kasihan kepaluh bebonda aja masjid kasihan sudah nah beaduh-aduh meminta ini tatap di mamanya juga dipadahakannya macam-macam. Tapi bila urusan kada baik bekijip mata aja langsung keluar duit. Kenapa nah sudah dikisahkan semalam Allah subhanahu wa ta'ala itu bersifat kudus suci. Rezeki itu memang ar-razak dari Allah. Jadi kenapanya jadi pengisit? Memang rezekinya juga kada halal. Kenapanya jadi pengisit? Bukan pengisit Allah nang menutupakan hatinya supaya jangan memberi duit ke jalan Allah. Allah kada menerima. Amun dasar rezeki itu halal mudah aja jalan yang baik itu tahulah. Bila urusan kebaikan nyaman badannya memberi kadang alih kada. Tapi bila urusan yang kada baik lancarnya itu dasar rezekinya yang kada halal. Allah surang yang kada hendak menerima. Allah kada menerima. Jadi kita ini mengisahkannya setuju tahu ya sudah. Kenapa nang ini pengisit, nang ini engken, nang ini pemalarnya. Tapi bila urusan yang kada baik lancar benar kada heran juga padahal sebujurnya kada heran. Ada ulama mengisahkan orang nang pangisit lawan agama itu dasar orang nang kada halal juga. Banyak rezekinya kada halal. Di mana aja aku halal taruh saya ini mungkin keengkenannya itu nang kada halal aja. Dasar orang nang gawiannya bagus walaupun kayak apa nang kita lihat dengan mata. Mungkin gawiannya banyak nang halal daripada nang haram makanya ringan mana memberi kesan kebaikan. Jadi bila orang tuh engken lawan kebaikan dasar Allah nang kada terima, kada hendak menerimanya. Jadi bila orang tuh kada engken lawan halang buruk, dasar rezekinya memang kada halal juga. Jadi ke situ juga habisnya. Jadi kesimpulannya apa?
kita boleh engken lawan nang kada baik. Bila orang tu minta bantu dalam hal kada baik, engken, jangan kada engken. Bila orang nang urusan baik bang, usahakan jangan engken, supaya kita dapat nilai as-samad dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi minta maaf lah, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Mudahan jadi taguran dan ilmu buat kita berataan. Apa yang kita dapat bawa. Jadi ilmu itu bukan di sini aja kada. Bukan tutup kitab ini selesai, jangan. Bawa bulik, bawa berjalan, bawa berabah, bawa begawi, bawa kemana-mana. Ilmu itu dibawa. Jadi bila kita apapun yang kita gawi, apapun yang kita laksanakan, apapun yang kita kerjakan, ingat lawan ilmu. Hendak menggawi ini ingat, nah kayak ini hukumnya. Berduit banyak ini ingat. Oh awak sehat ingat. Berjalan misalnya ke sini ingat. Masuk ke WC ilmu juga dibawa. Oh kenapa makan betis kanan, makan betis kiwa. Nah inya di dalam WC dibawa. Di dalam WC pun tetap berilmu. Dimanapun berilmu. Akhirnya apa? Bila kita jangan memisah ilmu, insya Allah ilmu tebuah mati. Hadis kalau tah, nang tebuah mati apa? Sedekah jariyah, ilmu nang bermanfaat. Hendaklah ilmu tebuah mati. Coba dalam hidup dibawa terus. Keseharian kita nih, kayak apakah? Kayak apakah? Di manakah? Hendak makan ingat ilmu. Hendak makan nih nang makan halal kah haram kah? Nah dibawa terus. Hendak menginum nih baju ini halal kah haram kah? Ingatakan terus ilmunya. Jadi ingatakan Allahnya, ingatakan Rasulullahnya. Itu jalah. Dan kita panjang umur sehat. Terus belajar jangan kada. Nah belajar ini sudah kayak apa lagi nih? Apa-apa kada ada. Ya kayak butuh kada apa-apa kada, mudah-mudahan Allah membalasnya dengan kebaikan. Ikhlas kada ikhlas mudahan ya panang Allah kebaikan aja kita nih berataan. Kada apa kada nak. Jadi mudah-mudahan kita sama-sama panjang umur sehat, belajar terus, tuntut ilmu menjadi bekal. Nyaman memadahi kena anak bini. Oh kayak ini. Bila ilmu itu tetap berjalan, insya Allah kerusakan itu lambat juga nya. Tetap ada, cuman lambat. Ada masih ada orang nang ilmu. Itu jelas, minta maaf. Sekali lagi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.